Straeon Nos Da Sali Mali. Moch yn Hedfan gan Rhys Ifans. Gorweddai'r pry bach tew yn ymlacio o dan y goeden fawr. Yn sydyn, dyma Jaci Soch yn ymddangos ar gopa'r bryn. A'r eiliad nesaf, roedd y mochyn yn rhedeg nerth ei ddwy goes i lawr at y goeden, yn chwifio ei goesau blaen i fyny ac i lawr fel adenydd, a'i wyneb yn goch fel mefusen. Stopiodd Jaci Soch wrth y goeden, gan ymladd am ei wynt. O, pam nad ydw i'n gallu hedfan? Dwi eisiau hedfan fel Jac Do yn fwy na dim arall yn y byd. O. Cer nôl i dop y bryn, bydd angen i ti redeg yn gynt, gan chwifio dy goesau blaen yn gyflymach y tro hwn os wyt ti am hedfan, meddai'r pry bach tew. Edrychodd y mochyn bach ar ei garne a siglo ei ben. A gyda hynny, dechreuodd gerdded yn ôl i ben y bryn i roi cynnig arall arni. Mochyn yn hedfan, ha ha! Am syniad dwl! Chwarddodd y pry bach tew, ac aeth i guddio yn y canghennau o'r golwg. Llithrodd dwmplen malwoden dros y gwreiddiau oedd wrth fôn y goeden fawr, gan adael llwybr sgleiniog fel sgwigl ar ei hôl. Crychodd ei thrwyn wrth ganolbwyntio ar y smotyn pinc yn y pellter. Wrth iddo agosáu, roedd yn gallu gweld ei fod yn chwyrlïo fel hofrennydd. Jackie Soch! Beth yn y byd oedd yn ei wneud? Yn fuan, cyrhaeddodd Jackie'r goeden. Roedd o'n binc iawn erbyn hyn ac yn chwythu. Doedd e ddim yn chwysu, wrth gwrs, achos dyw moch ddim yn gallu chwysu. Holodd dwmplen malwoden iddo am y chwyrlïo. Esboniodd Jaci Soch am ei awydd i hedfan a bod y pry bach tew wedi annog i chwifio ei goesau drosodd a throsodd. Wel, ble mae e te? gofynnodd Dwmplen, ond doedd dim sôn am y pry bach tew yn unman. Uwchben y ddau, yn cuddio'n dawel ar un o'r canghennau, roedd y pry bach tew yn ei gwylio ac yn gwenu fel gât. Doedd Dwmplen ddim yn deall pam bod Jaci Soch eisiau hedfan o gwbl. Roedd hi'n gymaint brafiach ar y ddaear. Yna, glaniodd Jac Do yn ddi-drafferth wrth ei hymyl. Dwedodd Dwmplen wrtho beth oedd problem Jaci Soch, gan ofyn a fedrai helpu. Meddyliodd Jac Do am eiliad. Trodd ei ben i un ochr. Aw! meddai Jac Do, cyn hedfan i ffwrdd. Cyn bo hir, daeth het ddu Jac y Jwc i'r golwg dros y bryn. Roedd yn cario rhywbeth mawr a edrychai'n drwm iawn. Roedd Jac Do yn hedfan uwch ei ben. Wrth agosáu, gwelodd Dwmplen fod Jac y Jwc yn cario bocs ac ysgol fach dros ei ysgwydd. Erbyn iddo gyrraedd y goeden, roedd Jac y Jwc wedi blino'n lân. Mae'n bell o dŷ Sali Mali i'r goeden fawr. Wyt ti wir isio hedfan, Jaci Soch? gofynnodd Jac y Jwc, gan esbonio fod Jac Do wedi mynd ato am help. Nodiodd Jaci Soch yn bwyllog a phenderfynol. Ydw. Iawn ta. Gosododd Jac y Jwc y bocs pren ar ei ochr a rhoi'r ysgol fach yn ei erbyn. Beth yw pwrpas y bocs? holodd Dwmplen Malwoden. Beth yw pwrpas yr ysgol? holodd Jaci Soch. Gewch chi weld rwan. Syniad Jac Do ydi o a deud y gwir, dwedodd Jac y Jwc, gyda pheth ansicrwydd yn ei lais. Ble mae Jac Do? gofynnodd Dwmplen. Edrychodd pawb o'i cwmpas, i fyny i fri yn yr awyr. Roedd smotyn bach du a ffug oren yn plymio i'r ddaear fel mellten. Jac Do! Arafodd a glanio'n ysgafn wrth fôn y goeden. Yna, dringodd yr ysgol fach yn araf i ben y bocs. Esboniodd Jac y Jwc fod Jac Do yn mynd i ddangos i Jaci Soch sut i hedfan. I fyny yn y goeden, roedd y pry bach tew yn piffian chwerthin. Be di'r sŵn 'na? gofynnodd Jac y Jwc. Sŵn dail yn siffrwd, atebodd Dwmplen. Crawciodd Jac Do unwaith i dynnu sylw pawb, cyn neidio yn ysgeiddig oddi ar y bocs a hedfan i fyny. Troellodd yn braf yn yr awyr cyn glanio yn dwt ar y llawr. Clapiodd y tri. O, Jac Do, rwyt ti mor glyfar, meddai Dwmplen. Dy dro di nesa, Jaci Soch, gwaeddodd Jac y Jwc wedi cyffroi. Doedd y mochyn bach pinc ddim mor siŵr. Dringodd yr ysgol fach yn ofalus i ben y bocs. Yna, aeth i edrych dros yr ochr. Mae'n uchel iawn i fyny fan hyn, ac mae'r llawr i weld yn bell iawn, sibrydodd y mochyn yn dawel dan ei wynt. Beth am i ni gyfri i dri cyn i ti neidio? cynigodd Dwmplen yn garedig. Camodd Jaci Soch i ben y bocs a chau ei lygad. Un, dau, Tri! gwaeddodd pawb, a neidiodd y mochyn gan chwifio ei goesau bach pinc yn ffyrnig. Am eiliad, teimlodd ei hun yn hofran, ond yna, thwap! Syrthiodd i'r llawr yn lwmpyn pinc, gan orwedd yno'n fflat ar ei gefen. Yn y cyffro, doedd neb wedi sylwi ar Sali Mali yn cyrraedd. Jaci Soch, beth wyt ti'n neud ar y llawr? meddai Sali Mali. Edrychodd pawb ar Jaci Soch. Roedd un o'i goesau'r mochyn bach yn pwyntio tua'r awyr. Edrychodd pawb i fyny, a pwy oedd yno'n chwerthin yng nghanol y dail ond y pry bach tew. Chwarddodd gymaint nes iddo lithro, syrthio a glanio ar fol crwn Jaci Soch. Be sy'n digwydd? holodd Sali Mali. Wel, Sali Mali, aeth Jac y Jwc ymlaen i ateb bob cwestiwn oedd ganddi am bob dim, yr hedfan, y bocs, a'r ysgol fach. Erbyn iddo orffen, roedd Jaci Soch wedi codi ar ei eistedd, gan bwyso ar foncyff y goeden. Mochyn bach trist oedd Jaci Soch. Mochyn bach oedd yn methu hedfan. Yn sydyn, cafodd Sali Mali syniad. Mae mwy nag un ffordd o gael mochyn i hedfan, llefodd. Dewch bawb! Ac i ffwrdd â nhw i gyd i gyfeiriad tŷ Sali Mali, gyda Jac a Jwc yn cario'r bocs a'r ysgol fach. Rhedodd Jac i soch wrth ei ochr, yn dal i chwifio ei goesau fel adenydd. Mewn dim o dro, yng ngardd Sali Mali, roedd Jac a Jwc, Dwmplen Malwoden, Jac i Soch a Jac Do yn mwynhau darn o deisen neis neis i de. Yn sydyn, cododd rhywbeth pinc i fyny yr awyr uwchben y to. Syllodd Jackie Soch arno'n geg agored. Edrychai'r peth yn union fel mochyn, gyda chynffon cyrliog a phedair coes a charne bach a thrwyn crwn yn crychu yn yr haul. Barcud! gwaeddodd Dwmplen. Yn sydyn, pwy ddaeth rownd cornel y tŷ i'r ardd ond Sali Mali gyda'r pry bach tew. Roedd hwnnw'n cydio mewn cortyn, ac roedd y cortyn wedi ei glymu i farcut siâp mochyn oedd yn hedfan yn yr awyr. Am syniad da! meddai Jac y Jwc. Chw, chw! Rhochiodd Jaci Soch wrth iddo gymryd y cortyn o'r pry bach tew a chael ei dynnu'n ysgafn gan y mochyn mawr pinc yn yr awyr. Waw! Crawciodd Jac Do, gan hedfan o gwmpas y barcud fel rhywbeth gwyllt. Dyna ddangos bod moch yn gallu hedfan wedi'r cwbl, meddai Jaci Soch yn hapus. Chwerthodd pawb, ar wahân i'r pry bach tew, wrth gwrs. Moch yn hedfan gan Rhys Ifans. Darllenwyd gan Dwynwen Lloyd Llewelyn. Cyhoeddwyd gan Wasg Gomer. Peiriannwyd gan Dylan Williams. Cynhyrchiad Theatr Felin Fach, rhan o Wasanaeth Dysgu a Diwylliant, Cyngor Sir Ceredigion.